Curuangah tui kan dinhmun ah kan tuah dingmi cu politics buainak cu politics hmanrua ih cinfel dan lamzin kan hawl a ṭha. Buainak timi ah hin miphun le miphun karlak thleidan awknak buainak a um ih, biaknak sakhua buainak ruangih buainak a um, ramri cuh awknak ruangih buainak a um, politics ruangih buainak a um. Tui kan ram buainak, tuisun ni kan buainak cu politics buainak a si. Curuangah kan dothlennak hi politics buainak cu politics hmanrua ih cinfelnak ding lamzin kan hawl a ṭha. Asinain ralthuam keng loin politics lawng cinfel ding kha cun tui ralkap cozah hi ralthuam keng ih aana neitu, ralthuam rinsan aana neitu an si tikah Tawhlanzi revolution a tuahtu pawl khal in ralthuam kai ih khai politics lamzin kha remdaihnak kan hawl ve a ṭul. Ralthuam kai loin politics lawngin khai ralkap ralthuam kai pawl hnenah remdaihnak kha va tuah thei lo. Curuangah politics timi ahcun ralkap ralthuam kai le politics lamzin pahnih a um rengreng khami kan zoh thiam a ṭul. Ralthuam lawngin thil cinfel a theih lo. Politics lawng khalin thil cinfel a theih lo. Ralthuam thawn, politics thawn balance a hmeu maw ziangtin a kaih ding. Khami ringring kha a fehpit a ṭul. Politics timi hrimhrim ahcun ralthuam thawn, politics thawn hmantlang ringring a ṭul ti kha mipi in kan theih tlang dingah ka duh. Khakha tui kan buainak le tui kan buainak hi a danglamnak a si. Hmaisabik ah kan run lo sut duhmi cu a hmaisabik ah ziang si tile atu himi dothlennak tuah in ti ramhnuai ah reipi rak zuam rero thu kan, nangmah kha kan ti duhnak pamte maw? Nangmah kha tu hlanah khan dothlennak tuah ihsin ramhnuai ah reipi na rak zuam thu kan rak thei tikah kan lo upat ngaingai ti kha, ramhnuai ah hin ramhnuai nan um tikah khin dothlennak nan rak tuah lai le atu 2020 kan hnu ih dothlennak tuahnak ih a danglamnak hi ziang pawl a si ding timi khi mipi pawl hnenah khan in rak simsak aw. Ziangahtile atu cu mino tete kum 18, 17, 16, 19 pawl kha an rak si tikah khan nannih dothlennak nan rak tuah cu khui kum 30 lai a rei zomi si tikah cun cu hlan ih a rak suak lomi pawl lawnglawng kha tu ahcun dothlennak an tuah. Cumi si tikah khan cumi lai ih a danglamnak le tu lam ih a danglamnak ziang ruangah himi kan lo sut duh tile cun tu dothlennak tuah rero mino tete pawl nih an pacan an cuh theinak ding hrangah khan nangmah in a danglamnak te kha mipi hnenah in hlawmsak dingin upatnak thawn kan run lo sawm. Ka lungawi e. Si e, kum ziangmawzat miphun le ram hrangah ramhnuai ah kan rak um ih, kan doral kan rak nei lo kan ti ding maw? Hlawhtling loin kan um ta ih, poi ka ti zet ih. 1988 kan ti mai ke cu. Khami le tui kum 2021 ih dothlennak kan tuah dan hi si. Kum 30 leng lo tikcu le caan a rei aw ih kan san tiluan khal a dang ih, leitlun tikcu caan her dan le kan nunphung khal a dang thluh vekin tui kan tlawhlanzi dothlennak a tuah a ziang ruangah a san timi tla hi a dang thotho. Ṭe buainak le tui kum 2021 buainak tlawhlanzi revolution hi cu a dan a dang, a policy khal a dang. Cumi hlanah ziang vekin a policy a dang timi kan sim aw kan ruah hlanah thil hote a si ih, ṭhangthar tui na ti vekin kan ralkap pawl in an theih menmennak dingah ralkap thuhla rel ka duh. A tawi thei bikin caan ka hmang ding. Kannih hun lai ah kha cun, ṭe buai lai ah kha cun mipi khan tu vekin in support tuk lo, in dinpit lo ralkap kha. Ziangahtile a policy buainak kha dang deuh. Ralkap in kan neihmi, kan ralkap dinhmun kan lo sim ding ih, ralkap in kan neihmi cu kan hnipuan hruh lai le tipuan pakhat le lungzi pakhat te a si. Cun namte a si ih, ṭaval khap hnih. Cun buhfai pai, buhfai kan painak cadip kan ti. Cumi cu bancan, pheiphawng tiat hrawng. Cumi cu kan thil neih sun a si. Kan ralthuam thawn rawksai kan pai ih cumi a si. Ei le in ding hi kan harsa zet. Buhfai tla hi cu khopkham kan it caan um dah lo. Ramhnuai ah thinghnah thlaihnah kan eimi kan hawl ih theihmi thlairah le thlaihnah ramhnuai ta kan hawl kan ei, cumi ring cun kan um. Cuvek dinhmun cu kan si, kan harsa zet. Tui dinhmun tlawhlanzi ralkap pawl thaw cun kan ralkap dinhmun kha a rak tang aw zet. Khami kha cu thil thupi si lo nain ralkap pawl ih an theihnak dingah tuihlan ih kan rak ṭuan dan kha ka run rel hmaisa duhnak menmen si. Awle, ziang khal sehla, 88 a yi khing le tui 21, 2021 ih kan dannak cu 1988 ih buainak kha cu ralkap uknak dik lo har zet, rampi a ra thei ih mipi el in bar ding um nawn lo, puaisa a thihter, har nasa takin ralkap in mipi pawl kha an uk. Kha ralkap uknak ṭha lo zetmi kha tlawngta pawl ih huaihonnak in sanra an pe, mipi thawn lungrual zetin ralkap uknak hlon tum a si. A dan a dang. Kha kha politics buainak tiin kan ruat thei lo. Ralkap uknak hlon duhnak si. Tui kum 21, kum 2021 kan buainak cu democracy uknak nuam zet mipi kan um, kan ram, kan cozah a ṭha, mipi kan nuam. Khami kha ralkap in aana run ting. Curuangah kan ram a buainak si. Kha kha cu politics buainak a si. Tui kan buainak hi kan ram buainak, politics buainak si. Kha kha kan thliar thiam dingah a ṭha. Curuangah tui kan dinhmun ah kan tuah dingmi cu politics buainak cu politics hmanrua ih cinfel dan lamzin kan hawl a ṭha. Buainak timi ah hin miphun le miphun karlak thleidan awknak buainak a um ih, biaknak sakhua buainak ruang ih buainak a um, ramri cuhnak ruang ih buainak a um, politics ruang ih buainak a um. Tui kan ram buainak, tuisun ni kan buainak cu politics buainak a si. Curuangah kan dothlennak hi politics buainak cu politics hmanrua ih cinfelnak ding lamzin kan hawl a ṭha. Asinain ralthuam keng loin politics lawng cinfel ding kha cun tui ralkap cozah hi ralthuam keng ih aana neitu, ralthuam rinsan aana neitu an si tikah Tawhlanzi revolution tuahtu pawl khal in ralthuam kai ih khai politics lamzin kha remdaihnak kan hawl ve a ṭul. Ralthuam kai loin politics lawngin khai ralkap ralthuam kai pawl hnenah remdaihnak kha va tuah thei lo. Curuangah politics timi ahcun ralkap ralthuam kai le politics lamzin pahnih a um rengreng khami kan zoh thiam a ṭul. Ralthuam lawngin thil cinfel a theih lo. Politics lawng khalin thil cinfel a theih lo. Ralthuam thawn, politics thawn balance a hmeu maw ziangtin a kaih ding. Khami ringring kha fehpi a ṭul. Politics timi hrimhrim ahcun ralthuam thawn, politics thawn hmantlang ringring a ṭul ti kha mipi in kan theih tlang dingah ka duh. Kha kha 88 kan buainak le tui kan buainak hi a danglamnak a si. Khami ah khan suhbet duh kan nei pang maw? A tawi bik in ka run sim ih suhbet duh nei kan um maw? Aw, awle, mi tu kha ka rak timi awk sual ih si ka ṭong nan, lungawi, fiangfai zet in run sim fiang diriam um ngai, kan nau le tete pawl nih khal nih himi hi thazaang ah an rak lak thiam ding ih, ziang ka tin an pacan sinsinnak ah an hmang thei hram kan beisei.